Vous vous sentez KO à cause de la grippe et vous en avez marre des médicaments qui ne font que masquer les symptômes? On a 2 remèdes naturels qui peuvent vous aider à vaincre la congestion, à apaiser la toux et à donner un coup de pouce à votre système immunitaire. Tout d'abord, parlons d'une infusion de gingembre et de poivre noir. Ce combo est connu pour ses propriétés anti-inflammatoires et décongestionnantes. Commencez par porter l'eau à ébullition dans une casserole. Ensuite, ajoutez le gingembre et le poivre noir. Laissez infuser pendant 3 minutes, retirez du feu et laissez refroidir légèrement. Enfin, ajoutez un peu de miel pour adoucir le goût. Cette boisson est particulièrement efficace pour dégager les voies respiratoires et apaiser la gorge. Si vous avez une toux persistante ou une forte congestion, essayez de boire 3 à 4 tasses par jour. Pour des symptômes plus légers, une tasse le matin est suffisante. Le gingembre agit comme expectorant, le poivre noir aide à dégager les bronches et le miel apporte son action adoucissante et antiseptique. Grâce à ce remède, la respiration devient plus facile, la gorge est moins irritée et la guérison est plus rapide. Passons maintenant à notre deuxième remède. Un puissant antiviral maison pour renforcer votre système immunitaire et accélérer la guérison. Vous aurez besoin d'une gousse d'ail, d'un oignon, d'un morceau de gingembre frais, d'un morceau de roquefort et d'un piment de Cayenne. Mixez tous ces ingrédients jusqu'à obtenir une pâte lisse. Transférez le mélange dans un bocal hermétique et laissez reposer pendant 2 semaines, en secouant le bocal tous les jours. Après 2 semaines, filtrez le mélange et ne conservez que le liquide. Vous pouvez prendre ce remède en prévention, 1 cuillère à soupe par jour, ou en traitement dès les premiers signes de symptômes, 1 cuillère à soupe matin et soir. L'ail et l'oignon ont de puissantes propriétés antibiotiques naturelles. Le gingembre et le roquefort aident à dégager le système respiratoire et le piment de Cayenne stimule l'immunité et améliore la circulation sanguine. Si vous cherchez une alternative naturelle aux médicaments classiques, ces 2 remèdes sont d'excellentes solutions pour soulager les symptômes de la grippe, dégager les voies respiratoires et renforcer votre organisme. Essayez ces méthodes et partagez votre expérience avec nous. Pour plus de conseils santé et bien-être, suivez-nous. Allez, portez-vous bien et à la prochaine!